Бүтөке бұлын эфирге сақа сере информационной бери студияға Эдуард Труды. Кресигер Джон Сергелок Сюргар Табгаста условияны тәрігі туыламыд. Федеральный программаға сақа сере қайдап күттарай. Музыка көңілімет серінен аян ныр суаппардары бері беркелері рейдерлері оңырылдыр. Чурапшылуғын мұрылан әйлегер үреғі турур пүрге олоқты оқтыр көмелерінен саңарғылынны. Икетенче сүйірбеке сылғадері өлілігін тұтуға албын аппыттар суық болықтыры бұт ұстақ соқонға кейрер улары түмгірсеті електі әдден вице-премьер Кирилл Бычков брифинге әтіндеді. Кене етіне сәргі олары же сынаты үрдіға, оның ұндыс ұлатыр әмес абыдылыға дейір. Аспыт сыл түмігінен олары жені социальный объекттері тұтуға қарба жеттен көріге үшіге көддірігіні сетіспеттер, оны ұқа сударсыны чағаны біргіл әлігі программы көжістеғін бұғардылын. Тысергер Джон Сергеолог Сюргер Табыгаста ғұслубияны тәрі етіннік үз қоғынның тұсырықта федеральным программы 5 сылтын бәтті қолыққа керер. Сақа сері манына бұғатчы күттіғын үліне тәрер. Кәкке кәлінгі сылғарғы тұста қайысқынан туық үлі барды онына бұйылғы бұланынар туынан беге корреспондент бұт кәпсейір. Сахмат курдук бир тендик кечигирен турар тупсай жилертен бир дестирем бу тиханафтар баскилирем. Жиот сырдыга кеңе утахара барда үрдүттен. Галага баһлыга Александр Нюрбатагы Баяр кооперативка үлүрүсүлдөн субсидия тиксен. Келгенилер чааны тутуларын эраспыттар. Пластик турбаларынан радиатордор турбупут, евро радиатордорун турар. Тен готалаган 9 киловатт көңүлдөн бутан кулбан. Нехилек түхүлі әттерігер жиуат сайыңы өсетіме көх түлін ұтағам. Тұғысырын территориядын бігетік сайынлары федеральный программа қабар қайсқата мананыры мұғырдан бат. Бұ сұнтарылығын саңы кварталам. Сайысыта күргімне ауле көстю өргіген манна әлбәқ оғылық сүйісігіл түйелбелеген табылындағына ұғыян ұскуала сандарыға. Полностью утнан хачилинна, так оно таганан тротуар дара, вонна суала еге барта асфальт, бетон болла. Икитинча он тюет, икитинча он агасылларга тесерин бигетик сайынныры программанан федеральны қағанаттан 5 миллиард, республика бюджететтан 3 миллиард салковай тырылынна. Тустақ суманнан икитинчаттан тақса кетек жету тулынна сәтте саңа квартал ұңғылында. Маны тенге 305 өлекке сайынғы ұс етіме 106 тынча километрден тақса ұсталақ газ сетиметр дылында 12 фельдшер пуына 2 осқола өліға кейді. Бұйылғы сылға нехелектері сайынырыға үбілігін үгірім 700-тен тақса мүліген ұғылынна. Оны олығыран 5 бөлекке сайыңы өседіме тардылығам, аммаға фершір пуына оңғылуағам. Онтан кетақ жиені тұтуға дейін бұсырыға балачал бәқ төсішчеке квота бұғылынна. Жағыны жет ұтағыныңыр оны қаз білді кейіға тұспа адресіне көмекелер, муниципалінің бір звани Ол онна қаз білді кейі бәтін өттіттен отут бұрған үбіләхінің күніқтақ. Ол отут бұрған үбіләхінігер бұллағына кіне жетін көңдөйін тұппыт, онна порядық бұдығар әппетті әр бұллағына әті кіне программа күттір күқтақ. Тұстақ программанан бөліктерге өйдемініктері албана түгілгелерін спорт оғы бұлғаққаларын оңыру бұлаңа ұйылын тұрар. Барыта 9 бірі ек үбіленіеған. Идіне тағынан қағаласқа, намыңа саңы кварталары тұрымнулар. Бөлі барыта түгесірін олығын сергақсетеге тұғыланар. Екесерина Омосова, Илья Сыремятников, Чакускай. Ростовская область шахты куратыры газ сәстеветін түмгері жеті суық қалбы жон аймақтарынан оны гостиницаларға олық сөйдулар. Эститтен барыты 16-та квартира әмсіғаләті бұғылан түмгері 2 кейі суырыма суылланды. Санатар бұлыққа бәғай асы дәрді шахты куракқа 9 әтәсті жеға газ сәстен 1 подиес 2 үйәңі мәндемені суылыпты. Дойду сударсыны думатығыр ғастан сәріқті болуға аналлағы соқуын бұры егін келедділер. Әлбі квартиралағы жиелерге ғағы берені контроллур туқымен күші мағай түнген үйес кәтіғіне, ұматығы берені тоқтотор, туғаннақ сұлыспаларға етіндерінің ұйтар автоматизированы сетеме олық тұрға етілдер.
Газ сетин сүрүн төрөтүнөн оборудованияны сыя тууаны сетим кемигер өрүмүнүн метеги онна жон гаа жалгайдык туттуута болор. Саната бул каксыны тут бирис күнүгөр Магнитогорска куракка газ сетин түмгөр 39 ки өлбүтө. Көңүлөмөтө кайыскаларына музыка такса ачылыры бири-бир келир эриди ытылына гимс онна гивде дүлөттөр бурабылыны кер жону туттулар салгы эргизде буда кепсир. Сейчас не знали, ничего нету, лед 2 метра. Да нет, вот мы замеряли 80 сантиметров. Бүгүн 90-ны томоран тымныытыгар жакускай куаракка көңүлөмөтөк муз солларыгар гибдедона гимсүлөттөрө буланнак эрейде ыттылар. Бу буак кеминге массына музыка таккар түгөнүгер Саха Селин административный кодексынан страп көрөдүлөр. Олар бетер жаңга 3-чтен 5-ден чадыбы страп, догоностах эрейдерге 5-ден 5-ден чадыбы страп, онна юридическая эрейдерге 3-чтен 1 миллион акойга дагы страп. Дөхөдө кыгын ортолоспутун үрдүнөн улахан өрүстөр өсөдаганы тааны тураллар, анан бегерге мәтәк муз солунан айыныр кутталлак. Онтон намну арылыбыт кыгынгы солларга масына уйга кемнемит анал белелери тустаг үлэхеттер белетилер. Бүгүнкү күнгө республика үрдүнөн төрдүн агас булан намыт муз солуттан төрдүн үлели турар. Жакускай корот эркенигер үс муз солу бар. Ол курдук жакускайлар абестек кайысканнан тонна адылы. Кангалас сотту хүрбе тонна адылы. Онна катас Павловской төрдүн тонна адылы. Рейде түмүгөр көңүлө суук сиринен сылжар 10 сопарга административный ыстырап олоктонна, нэтиэнне 2 сопарга гейбидады бороттук олатыл орулуна. Кенелерге сыгаран тустаг мерен ылыктара. Эргиз Давыдов, Семен Семенов, Жакускай. Ил түмөн председателе 2-чи уонагы сыл күйүнгү сессиятын түмүгүн таарды. Үс аңары 100 нуру депутаттары 300 норма бырап актыларын республика түйөдөн 2 сокунун ылымыттар. Парламент историетигер ан маңнайгытын түйөт фракция олоктонну, уонна сака сирин сайдыытын стратегията бигергетилинне. Быйыл же табатыгар сыйганнак республика сокунун саңа таарытын көрө соруктактар оттон федеральный таамыңа сели үөскү сыдживыт сиддерин көрдөөнү салаярга, итенне ирбет тоңу табыгастаактык тууганарга харыстырга үлөлеектер. Россияга национальный проектор халаматтан себестен федеральный булагытта улахын билен ада онна бу биги бебит оңурбут программалар бүтүн государственный программалар бу национальный проектор тускулларынан ровно колбра көндөрүн берекен ада итибле бу 19 жылга элбак премиялары болду деген бит онан бу кайвары кимдеттерге бюджеттер кимдеттер бу бакка бу кайвары кимдеттерге улахын үлөрөйлөр. Чоропчулун мырылдан элегер туулума үрөгөнүн туурур моста саңардылынна Лена строй телите олоктоктор түйү күйүс болон 90-ны тоготтор тымныытын аксыбакка күйүстө көлөтүмүктенне бээги чоропчу таустар бөлөк бит салгыр. Республикага ты хайствадыгар чоропчулуга сама элбек сөйгүлөх ты хайствадын сайдыдыгар улхан кылатта улуус болор. Оттон теер хаяныгар сытар Соловьев нехилеге улуус бир тарбакка баттанар Сыспасиэллеги Хоргон мостагы хото итер нехилегинен билдилер. Нехилег сүрүн баагыналыра сайылыктара оттур мастыр олоктоктор сирастыр өлгө мүнүлөх бай баяңна сирдере бөхөлөктөн туулума үрөгөнүнөн сыталар. Онон бул моста саңырдылыыта олоктокторго уратыс олталах. Нехлене бреген юр программанан республиканская программа кыттамыт ол конкурсын ахан онуламыт 1 миллионнах субсидиялан нехлене бейта катчы үп катчы хомуян аны спонсордар бит бейбит олаттар бит Сахастрой актив генеральный директора Собакин Никита Дмитриевич сервис ойыл генеральный директора Тиханов Сергей Леонидович үбіләннер онна олықта бюджеттен катчы келлеремит бу моста оңғылан тағыста. Онан бу алак тын вопрос бу баарылына манна аксыны маңдагы күнүттен Ленастрой проект хачыктамы деп кетнесте актерилти алсан бу кылгас кемигер улхан үлөтүмктенне. Уна 6 метр. Онна кетите уллана 6 метр болду. Онна та тугар буллана материалдар буллатта. Онта такат онна темин барда. 2-3 чекат лафет каптаһын. Эти устугатнан аган такка. Онна та Шөй баңмасы тутулуна. Мосту тутутугар олуктоо нелене эржоно маз белемнегер ону теңе тутаатчыларга или атак болон улхан көмүнүн оронор нелек түмсүүлөгүн каяда кытаны услубуяга сомоголоху күйүнөн үлө кыйтырарын өссө төгүл билгергеттилер. Айтелин Семенова, Анна Семенова, Саха телевидениеде Чоропчу. Жокускайда коммунальный строительный техникум ортанал үйрө хөлдүгү стандартын тутуар техникум быйыл комплексна саңарды бырыйгын оңорон сетийлеакты көмүскен материальный техническая базатын тупсарбыт. Бүгүн техникумга сурунылыстарга экскурсия териддилер үйрөх каатын үлөтен Саргалана Федорова көрдө этти.
Аны жестинетин тенгнир, краскалыр, оппохалыр, судургу. Чукускайдағы коммунальный строительный техникум былырын 4,2 миллионнах субсидиялан, WorldSkills андой дутағы эрдебілгері петтир анығы оборудованиянан, станоктарынан, тустақ терілерінен қачылына. Бұй орақ қата олырыр же коммунальный қайыстывай гетнулігеттерін туту специалистерін ұғыяр қайысқалақ. Штукатур, вона абсолютно плиточник олору і практика дієва. Бо пліткарі сарани, пліткарі з багато келля, біги було би пліткарі з тере оборудовані, брати топ 50 экзамены бату шойду барар курдукына барылтын белемнен турабат. Быйыл республикаға алта орта анал верақ кағата 300-405 миллион солкобайга материальный технической тираған саңырта. Коммунальный строительный техникумға веретір производственный мастерскайдары сүргүтен гипсеттен сыбаның ұруға скола вернәтчілергер мастер-кластеры ғытар болулар. Онтын слесар, сантехник детегер вернер студионнар білеген аңардас илейлерінен әрелі ләбеттер, цифровой технологияны әме тұғынан әрелер. Күрргүт күрдік бұ холобра сантехник рабочий месте это волар, бо уже оборудование лара или не на тут облака цифровой технологии наркиен нарбинге современный сантехник холобра Wi-Fi на гуитне программное обеспечение тут турбалар сварка вирболар. Материальной технической тирах сангардалыдын кытта манна верне рычат сарсыңы специалистар тағымнара әме үрдюр. Слесар летин чепчетерге анығы пресс машина бар, манна тутам турбаны қам тұттары қағып, онна Wi-Fi нөңе үлені бардың контролу қысып. Иннекетін студионнар умный дом система көжістәқтік тарғанарығыр, туту әйгетігер анығы технологиялары келдерерге үлі әйіқтірі. Сырғылана Федорова, Ильяс Реметников, Джокускай. Соғыру Сақалиңа олуннюға ұтылар Азия олары бастықы күхіңі олуннюға спортсменнер білімнені түміктір түйімегір кейділер. Күріқтегі ағыз көріңінен барыға Сақасирин сүймердемі қамандытын састабығар сүйіс оны сәтті кейі кейлер, әтті 16 спортсмен дітеніне тренердер бір астыр оны психологтыр. Білген қайарынан сүйрігі күтті ачылар Соғыру Сақалиңа тиян сыдялар ұтын қаманды толыру састабы 90-ню сүйірбе бәйіз күнігер тиеғі. Попланы бартын дерегі бардылар. Инекадантын тренер, онда спортсмендер довольны айтыдар, дерек түмегіне. Кенне бінен күріқтері тоқтара қалды. Осы линиялар. Бұл күріқтері өлбаға берер, бейеқі. Амастығы маңды күріқтері бейеқі күтті бұл Дети Азия. Ата, конечно, соперенство России қанядырға нәліне осық пастайны күтті бұл. Инекадантын онда көме болынен әріне бұл Бейге бүгінгі сонымыт етендік салғы бейге қаналбытығар сүлігін нәқ таптал сериалы көрің. Әтенге болың көрсек қадерім.